Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, bugün mayısnıñ dörtü, çarşenbe künü. Ukraina haber siyaseti nazirligi Nikolay Semena ve Roman Suşçenkonıñ serbestligini talap etmege çağıra. Bütün dünya matbuat serbestliginiñ künü munasebetinen nazirlikniñ başı Yuriy Stets dünya cemiyetine muracaat etip, siyasiy mabüsler olğan jurnalistlerge qol tutmağa çağırdı. Aytqanı kibi, Rusiye mühbirleriniñ zenaat ve söz serbestligine aqlarını boza, şunıñ içün matbuat vastalarında çalışqanlarnı Kreml rejiminiñ qurbanları olğan zenaatdaşları aqqında unutmamaq çağıra. Zemaneviy dünya içün iç kelişmegen cezasız qaluvnı köz ögüne alıp, jurnalistlerniñ havfsızlığını tüşünip, Haber siyaseti nazirligi sigortanı teşebbüs ete ve bu mevzunı sigorta hadimleri ve matbuat vastalarınıñ temsilcilerinen muzakere etecek ola. Tünevin Bütün dünya matbuat serbestliginiñ kününi qayd etti. Onıñ 1993 senesi Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyası ilân etti. Bu kün halqara topluğına matbuat ve fikir serbestligi insan aqlarınıñ umumiy beyannamesiniñ müim qısmı olğanını hatırlatmaq kerektir. BMT Baş kâtibi dünyağa muracaat etip, dünya yetekçilerini jurnalistlerni taqip etmemek çağıra, çünki serbest matbuatnıñ sözü barışıq ve adaletniñ temelidir. Qayd etkeni kibi, jurnalistler aqiqatnı bildirmek ve yalan malümatnıñ tarqatılmasına yol bermemek içün sıqı sürette ömürlerini telükege oğray. Sıñırsız mühbirleriniñ malümatına köre, bıltır dünyada matbuatnıñ 74 temsilcisi elâk oldı. Bunıñ ile işbu teşkilâtnıñ bildirgenine binaen, Ukraina söz serbestligi reytinginde 180 yerden 120-nci yerni ala. Soñki eki yıl devamında Kiyev cedvelde beş satırğa köterildi. Seslerinden marum qalğanlarğa şu imkânnı bermek içün jurnalistler dünyanıñ eñ havflı yerlerine bara, matbuat vastalarınıñ hadimleri iftira, cınsiy zorbalıq qurbanları ola, olarnı esir eteler, zarar ketire ve atta öldüreler. Bütün memleketiniñ yetekçileri matbuat serbestligini qurmaq kerektir. Busız yalan malümatnı toqtatıp olamamız. Amma er birimiz de aqiqat aqqını qorçalamaq kerekmiz. Bugün bütün dünya matbuat serbestliginiñ kününde jurnalistlerniñ taqibini toqtatmağa çığıram. Çünki matbuat serbestligi er kes içün barışıq ve adaletniñ olmasına yol bere. Biz jurnalistlerni qorçalasaq, olarnıñ sözü bu dünyanı deñiştire bilir. Moldovanıñ Anayasa mahkemesi Pridnestrovye territoriyasında Rusiye askerleriniñ 1995 senesinden berli bulunuvını qanunsız dep tanıdı. Umumen alğanda, diger memleketlerniñ arbiy bazaları ya da asker uyuşmaları Moldovanıñ Esas qanunına ters kele. Bunıñ ile qararda qayd etilgeni kibi, mustaqillik, topraq bütünligi ya da devlet havfsızlığı içün telüke olğanda Moldova memleketiniñ imayesi içün er angi, şu cümleden, arbiy qararlarını almalı. Rusiye resmiy şekilde Pridnestrovyanıñ mustaqilligini tanımay, amma aynı zamanda tanılmağan cumhuriyetke arbiy, iqtisadiy, siyasiy ve diplomatik yardımını bermege devam ete. Ocalar içün Nobel mukâfatını qazanmaq ve million dollarnı elde etmek, ukrain ocası dünyanıñ eñ yahşı ocaları sırasına kire bile. Bugün arizalarnı qabul etmege başlaylar. Yarışnıñ serlevası Global Teacher Prize Ukraine ğalip üç buçuq 1100 dollarnı qazanacaq ve yıl devamında ihtisasnıñ seviyesini bedava kötere bilecek. Bunıñ ile dünya mukâfatına qayd oluna ve Dubayğa bara bilecek. Anda dünyada eñ yahşı ocanıñ adı ilân etilecektir. Mukâfatnı üç yıl evelsi arap milliarderi tesis etti. Mukâfatnı zenaatqa qoşulğan isse içün bereler. Miqdarı million dollarnı teşkil ete. Bıltır mukâfat namzetlerinden biri Krapivnitskiyden ingliz tili ocası Anna Dudiç olğan edi. Ele ocalarnıñ sırasına kirgen edi. Final iştirakçilerini 179 memleketten 20 biñ ocadan saylay ediler. İşğal etilgen Qırımda jurnalist Nikolay Semena üzerinde mahkeme toplaşuvını mayısnıñ onuna keçirdiler. Şaatları kelmedi. Evelki toplaşuv aprelniñ on sekizinde keçirilgen edi. Anda özüni şaat dep tanıtqan bir qadın çıqışta bulundı. Aytqanı kibi, Semenanıñ maqalesini bastırğan internet neşiri saifesiniñ baqılması vaqtında şaat olğan edi. Amma imayeniñ işbu baquv ne vaqıt ve nasıl tarzda keçirilgeni aqqındaki suallerine cevap berip olamadı. Rusiye nezareti altında olğan yarımada akimiyeti Semenanı separatizmge çağıruvlarında qabaatlay. Semenanıñ özü ise, añlatqanı kibi, millionlarca insan kibi yalıñız munaqaşada iştirak etken edi. Ukraina devlet malümatınıñ aydınlığı cedvelinde biraz köterindi, 24-nci yerni alğan, bıltır 54-nci yerde turğan edi. Bu Global Open Data Index araştırmasınıñ neticeleridir. Baş nazir Vladimir Groysman aytqanı kibi, bu netice ükümet faaliyetiniñ aydınlığını tasdıqlağan daa bir delildir, çünki soñki yıl devamında Nazirler Kabineti açıq malümatlarınıñ yekâne portalını işlep çıqardı, serbest irişim içün bir sıra reyestrni açtı ve Açıq malümatlarnıñ halqara añlaşmasına qoşuldı. Reytingde birinci yerni Avstraliya ve Tayvan alğanlar, Ukraina yanında Gonkong ve Poloniya tura. Bütündünya bankı Ukrainağa 150 million dollar miqdarında ödünçni ayırğan. Aqçanı ihrac ile oğraşqan ufaq ve orta ticaret şirketleriniñ destegine masraf etilecek. Bütündünya bankınıñ Aqrusiye, Moldova ve Ukraina boyunca müdiri Satu Kahkonen qayd etken edi, Ukrainanıñ hususiy iş istiqbali bar ve o, yüksek keyfiyetli mahsulatnı istisat ete bile, amma maliye vastalarınıñ yetişmemezligi reqabetni sıñırlay. Şunıñ içün ödünç ihracnı arttıra ve memleketteki iqtisadiyatnıñ inkişafını tezleştire bile. Yevrovideniye 2017 yarışına seyirci olaraq barmağa istegenler içün daa bir fırsat. Bugün biletler satuvnıñ yañı dalğası başlana, dep bildire yır yarışınıñ matbuat hızmeti. Bunıñ ile hususiy ihtiyacları olğan insanlar içün kiriş biletlerniñ olması nazarda tutula. Zalda böyle aman-aman 50 yer bar. Biletlerniñ birinci partiyasını bir qaç saat içinde satın alğanlar. Hatırlatam, şimdi eki yarı final ve esas repetitsiyalarğa biletlerni satın almaq mümkün. Kontsert UA resmiy bilet agentiniñ saytında satın almağa mümkündir. Bundan da ğayrı, bugün Yevrovideniye iştirakçileriniñ birinci avtograf sessiyası keçirildi, anda Gürcistan, Latviya ve Ukrainanıñ temsilcileri iştirak etti. Biz sizlerge Ukraina ve dünya aqqında haber ettik. Bunıñ ile biz sizlernen sağlıqlaşamız. UATV ile qalıñız, körüşkence!